Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, moroi ba studio mini Helemo Ministry, ma'owai ndra ama ira ina, salam holistik. Omuso dödöda, tola falukha ita ba tahun baru, tahun 2023. Ma'owai ndra ama ina, selamat tahun baru. Faduhu dödöma wa channel Helemo Ministry tobali howuhowu khöda fefu, ba wo'angeragö ba wamatumatunö taroma li Lowalangi. Ba ginötö andre taroma li Lowalangi si tobali nifatunöda, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 49, ngawua 1 irugi 7, ba fatua lö mabaso da tahonogö dödöda mangandrö ita. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Ya'ohahau dödöda fefu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 49, ngawua 1 irugi 7, imane taroma li Lowalangi. Mifondrondrongo khögu, ya'ami hulo, mibe'e mbörö dalingami, ya'ami soi niha ba zaröu. No ikaonido Yehowa, i'otarai me sodo ba dalu ninagu, i'otarai me tabina ndra'odo itötöi döigu. Ba no ibali'ö si'öli satarö mbewegu, ba lumö dangania ubini'ö ndra'odo, no ibali'ö ono wana salösö ndra'odo, no ibini'ö ndra'o ba naha nono wana andrö khönia. Ba no imane khögu, "Enonigu ndra'ugö, ya'ugö iraono Gizera'eli, ba ni'oroma'ögu lakhömigu andrö." Ba no umane, "Zaya-zaya gölögu wa'erege dödögu andrö, ba zi lö boto, ba ba zi lö guna uhori gölögu." Ba dali Yehowa ba lala khögu, ba khö Lowalangigu mbalazi hadia luogu. Ba iŵa'ö sa'ae Yehowa, si no mamali'ö enoninia ya'odo, i'otarai dalu ninagu, ena'ö u'ohe mangawuli khönia ma'uwu Yakobo, ba ena'ö te'ozaragö khönia ndraono Gizera'eli. Ba nifosumange ndra'o wamaigi Yehowa ba no tobali fangabölögu Lowalangigu andrö. Ba no imane, "Wa'enonigu ndra'ugö ba wanga'azökhi mado ma'uwu Yakobo andrö, ba no ambö, awö wa ö'ohe mangawuli ni'orifi andrö iraono Gizera'eli. Ba andrö ubali'ö haga ba niha baero ndra'ugö, ena'ö irugi ba wondrege danö fangorifi andrö khögu." Imane Yehowa, sangorifi iraono Gizera'eli, ni'amoni'öra andrö, khö zi lö ba dödö niha bö'ö fefu, ni'ogorofi niha bö'ö si no tobali sawuyu zamatörö ya'ia. La'ila dania razo ba maoso, la'ila samatörö, ba latuhi danö, börö Yehowa si lö faröi andrö, börö ni'amoni'ö ndraono Gizera'eli andrö, sanuyu ya'ugö mege. Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, na tabaso zura Yesaya andre, ba ena'ö aboto ba dödöda sura Yesaya andre mubagi tölu. So Yesaya si föföna, so Yesaya si mendrua, ba so Yesaya si medölu. Fombagi andre, ya'ia da'ö ba zalua ba ndraono Gizera'eli ba zi möi Yesaya enoni. Nifatenge Lowalangi ia. Ya'ia da'ö si sara, Yesaya si föföna, ya'ia da'ö i'oroi faza 1 irugi 39, lafotöi da'ö Yesaya si föföna. Da'ö nidunö-dunönia ya'ia hewisa hadia ia zalua ba ndraono Gizera'eli, fatua lö tetibo'ö ira ba danö Mbabeli. Ba si manö si dua, Yesaya si dua, i'oroi faza 40 irugi 55, lafotöi da'ö Yesaya si dua. Ba da'ö nidunö-dunönia hadia ia zalua ba ndraono Gizera'eli, me no tetibo'ö ira ba danö Mbabeli. Ba si tölu, da'ö Faza 56 irugi 66, si tölunia da'ö, ya'ia da'ö, Yesaya si tölu, hadia zalua dania ndraono Gizera'eli ba danö amabu'ula andrö. Taroma li Lowalangi si tobali börö huhuo ba zi ma'ökhö andre, so ia ba bagian kedua. Ya'ia da'ö Yesaya faza 49, so ia bakha ba bagian faza 40 irugi 55. Ya'ia da'ö salua ba ndraono Gizera'eli, me so ira ba danö si no mutibo'ö ya'ira. Na ta'aogö ta'osisi'ö ira ama ira ina ba faza 40 irugi 55 andre, sabölö ihöndrögö ba da'ö, ya'ia wa Yehowa andrö no fondrege zabölö. Lö ihaogö sa ihöndrögö wa Yehowa andrö ni'amoni'ö. Hana? Aboto ba dödönia wa me Yehowa ni'amoni'ö ba si lö tola lö ba wanuno ya'ia da'e ba naha ni'amoni'ö. Hezo naha ni'amoni'ö ba ndraono Gizera'eli, ya'ia ba Yerusalema. Iada'ana no so ira ba mbanua bö'ö nitibo'ö ya'ira. Maka sabölö ihöndrögö ba da'ö, ya'ia da'ö wa Yehowa andrö fondrege zabölö ba heŵa'ae ba danö Babeli so ira, he tenga ba danö ndraono Gizera'eli, ba me Yehowa andrö fondrege zabölö, so ia göi ba da'ö. Sabölö ihöndrögö ba da'e da'ö wa Yehowa andrö ya'ia zamazökhi banua si yaŵa awö danö. Allah pencipta. Jadi, itekankan ba da'a kemahakuasaan Tuhan. Wa heŵa'ae ba danö Babeli ira, ba da'ö oroma göi wa'abölö Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso ba daroma li andre, si no tabaso mege, ba ube'e si tobali tuhonia iada'ö, enonigu ndra'ugö. Enonigu ndra'ugö. Ba daroma li andre i'ombakha'ö ba ifadunö-dunö hewisa me ikaoni genoninia. Walaupun manofu dödöda ba da'e haniha genoni andre nidunö-dunö Yesaya ba faza 49 andre. Hana, börö me na tahaogö tabaso da'a, ba hulö so dombua oroma khöda sara, so enoni ikaoni secara pribadi, me iŵa'ö mege da'ö wa, "I'otarai me so do ba dalu ninagu." Berarti ini panggilan secara pribadi. Lalu itutunö zui misi tou, ba ngawua si tölu, imane ba da'ö, "Ya enonigu ndra'ugö, ya'ugö iraono Gizera'eli." Jadi secara umum, secara luas. Haniha niŵa'önia ba da'e? Hadia Yesaya samösa, ma iraono Gizera'eli secara umum? Tetapi yang pasti ira ama ira ina, niŵa'önia ba da'a, wa nikaoninia enoninia no ifohu moroi ba dabina. Me so ita ba dalu ninada no i'ila ita Yehowa. Me so ba dalu ninania no ituyu wa enonigu ndra'ugö dania. Andrö börö da'ö, wa ibotokhi ba dödö Yesaya andre, ba ma iraono Gizera'eli, he Yesaya secara pribadi, ba he iraono Gizera'eli göi secara umum, wa ya'ugö no ukaoni'ö tobali enoni. Na si tobali ni'angerönusida ya'ia da'ö, hadia halöŵö genoni? Hana wa sangat penting halöŵö genoni andre? Ira ama ira ina, na tahaogö ta'osisi'ö ba aboto ba dödöda, nikaoninia enoni, ya'ia da'ö i'oguna'ö mbawa genoninia ba wanguma'ö si duhu, ba ba wanguma'ö satulö. Ba ngawua si dua iŵa'ö mege, ba no ibali'ö si'öli satarö mbewegu. Si'öli satarö mbewegu. Bahasa Indonesia, pedang. I'oguna'ö wa'auri genoninia andre, i'oguna'ö mbawa genoninia andre, tobali si'öli satarö. Hewisa nifotöi si'öli satarö? Hadia ia niŵa'önia ida satulö, siduhu, somasi Lowalangi. Ba hiza, niha sanguma'ö satulö, niha sanguma'ö siduhu, niha sanguma'ö si sökhi, ira ama ira ina, oya zi lö fatema'ö. Oya zi lö fatema'ö. Böi ua dödöu me niŵa'ö satulö niŵa'öu, siduhu niŵa'öu, fatema ba niha fefu. Lö'ö. Da'ö ba dasi'ö li satarö. I'ewa hadia ia. Ba wa'andre, fehededa andre, tara-tara ita ira enoni Lowalangi, hati-hati. Si'ö li satarö. Ba me si'ö li satarö, me da'ö gohitö dödö Lowalangi wa ikaoni enoni, ya'ia da'ö ena'ö i'oguna'ö mbawa andre tobali si'ö li satarö, ba wanguma'ö satulö, ba wanguma'ö siduhu, andrö fefu genoni, böi ayuö ba wanguma'ö satulö. Böi alawö ndra'ugö ba wanguma'ö siduhu. Wa'ö. Walaupun konsekuensinya, niha sanguma'ö satulö, niha sanguma'ö siduhu, la'uduni. Tetapi so zi tobali bu'usa li Lowalangi ba da'e. Hai wa'ö. Wa Imane ba da'e, ba no ibali'ö si'öli satarö mbewegu, ba lumö dangania ubini'ö ndra'odo. Ba lumö dangania ubini'ö ndra'o. Itohugö fa da'ö, no ibali'ö ndra'o ono wana salösö ndra'odo, no ibini'ö ndra'o ba naha nono wana andrö khönia. Ira ama ira ina, hewisa nono wana? Na ba zi möi fasuwö, so khönia nono wana, ba no ihaogö. Ono wana andre no muhaogö mufoe. Ba no mu'irö'ö ba nahia nono wana. Na da'a sambua si tobali janji penyertaan Lowalangi ba khöra enoninia. Andrö wa böi mangiwa dödö ba wanga'i halöŵö Lowalangi. Andrö böi mangiwa dödö ba wanguma'ö satulö. Hana, no ibini'ö, ma no irorogö genoninia si no ituyu Lowalangi ba dangania. Ma zui na si no amaedola nono wana ia, no ibe'e ba naha nono wana. Berarti Allah menyampaikan penyertaannya ba khöra enoninia, ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Jadi dombua ba da'e niŵa'önia Sara, ba wa ibali'ö si'öli satarö. Ba ibali'ö göi ono wana. Ono wana, na aefa nono wana, ba isösö mbu'u ba uto. Si manö wa genoni Lowalangi. Enoni si lö faröi ba zatulö, enoni si lö faröi ba zi duhu. Lö alaŵö ia ba wanguma'ö satulö, hana me da'ö gohitö dödö Lowalangi ba wa'aurinia. Wa ituyu ifohu ia Lowalangi, i'oroi ba dalu ninania, ena'ö tobali enoni. Ba da'ö ikaoni Yesaya. Ba da'ö ikaoni Yesaya ira ama ira ina. Ba wa'atobali enoni ba ndraono Gizera'eli. Iraono Gizera'eli so ira ba danö Babeli. Ba we'aso ba danö zotanö, töra-töra me fetarora ba da'ö, nitibo'ö. Memang na tabaso mbuku sejarah, na tabaso mbuku pembimbing ke dalam Perjanjian Lama, sindruhunia na secara ekonomi, lö marase ira ba we'aso ba danö wekoli. Tetapi hiza'i, lö la'ila bergerak. Hana wa lö la'ila bergerak? Börö me ya'ira andre soi nitibo'ö mege, maka lö aetu so zohörö-hörögö ya'ira. Lö aetu so zamaigi-maigi ya'ira. Lahörö-hörögö ira, hana, ma no wa ya'ira lafalua kegiatan si memberontak ba khö penguasa, yaitu kerajaan Babel. Jadi bagaimanapun lö nyaman. Lö ahono dödö. Ba hiza ifuli i'ingatkan ndraono Gizera'eli Lowalangi, wa no ikaoni ira Tobali enoninia. Tobali enoninia de da'ö. Ba wa'atobali dela howuhowu. Da'ö nö wa tekaoni ndraono Gizera'eli. Panggilan Israel menjadi bangsa pilihan. Wa'atekaoni ndraono Gizera'eli tobali soi nituyu, ya'ia da'ö ena'ö tobali ira dela howuhowu. Menjadi berkat bagi bangsa-bangsa, tapi hadia zalua ba ndraono Gizera'eli? Faröi ira ba da'ö. Lö tobali ira dela howuhowu ba ndraono ba soi bö'ö fefu. Andrö wa ifuli ifasugi khöra Yehowa. No ukaoni ami, no ufohu ami, tobali enonigu. Hadia da'ö? He Yesaya secara pribadi, ba he göi iraono Gizera'eli secara umum, wa enoni Lowalangi ira si tobali si öli satarö ira. Hadia da'ö? Ba wangoma'ö si duhu, ba wangoma'ö satulö, dan si lebih utamania ya'ia da'ö, wa iraono Gizera'eli, ena'ö böi faröi ira ba wanuriaigö hadia ia zi no ifalua khöra Yehowa. No i'omasi'ö ira Yehowa. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Hadia wa ikaoni genoninia? Ya'ia ba da'ö, ba wolohe mangawuli ma'uwu Yakobo. Ba wolohe mangawuli ma'uwu Yakobo. Eo mu'ohe mangawuli ma'uwu Yakobo. Mu'ohe ba Yerusalema. Mu'ohe ba danö amabu'ula. Enoni Lowalangi. Moze, ikaoni ira, ikaoni ia Lowalangi. Ituyu ia Lowalangi, ifatenge ia Lowalangi. Ba wangeheta iraono Gizera'eli moroi ba danö Miserai ni'osawuyu ya'ira. Ena'ö i'ohe mangawuli ira ba danö amabu'ula si no ifabu'u Lowalangi khö Gaberahamo, Iza'aki ba Yakobo. Si manö zui da'a, ifuli ikaoni mangawuli genoninia he Yesaya, ba he göi iraono Gizera'eli. Hadia da'ö? Ena'ö mangawuli ba danö amabu'ula, tanö si no ifabu'u Lowalangi, ya'ia da'ö Yerusalema. Jadi da'ö ni'ombakha'ö Yehowa ba ndraono Gizera'eli melalui enoninia sama'ele'ö, ya'ia da'ö Yesaya. Wa böi ata'u ami, böi mangiwa dödömi. Heŵa'ae ba danö ni'osawuyu ami so ami, Yehowa andrö no fondrege zabölö. Ya'ia zomböi fefu ulidanö andre. Berarti me ya'ia zomböi ulidanö, a oi i'ila fefu hezo so wetaro mbanuania. Ba oi i'ila hewisa zalua ba mbanuania, hadia fa'atosasa, hadia fangaröngarö. Ba Yehowa irongo sibai khöna mangandrö mbanuania ni'omasi'önia. Na tafaigi, hadia zalua me ba danö Miserai so ndraono Gizera'eli. Ba ha iŵa'ö khö Moze, "No urongo wangaröngarö mbanuagu." Si manö zui ba, me no tetibo'ö ira andre, heŵa'ae ira ama ira ina, hana wa tetibo'ö ndraono Gizera'eli? Ya'ia da'ö börö me faröi ira khö Lowalangi. Ba hiza, hadia zalua? Me no tetibo'ö ira, ifuli zui itörö dödöra Lowalangi. Ifuli zui la'angaröfi li Lowalangi. Ba so khöra wa'akharikhari dödö ba wangawuli ba Yerusalema. Omasi ira lasuno Lowalangi, hana me Yerusalema no banua ni'amoni'ö da'ö khö Lowalangi. Edöna dödöra, omasi ira lasuno Lowalangi ba nahia ni'amoni'ö andrö. Andrö wa ibe'e khöra wa'aro dödö Lowalangi. Imane, "Ya'ugö no ufohu ndra'ugö, i'oroi me so'ö ba dalu ninau. No ufohu ndra'ugö, no utuyu ndra'ugö tobali enonigu. Böi faröi ndra'ugö. Wa'ö zi duhu, wa'ö zatulö. Ba ö'ohe mangawuli ma'uwu Yakobo, ena'ö tola mangawuli ira ba danö amabu'ula." Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ita niha Keriso irugi ma'ökhö andre. Si no amaedola ndraono Gizera'eli so ita. Ya'ita andre ha wa'ara ginötö dania mangawuli ita khö zokhö ya'ita, i'ohe ita ba Yerusalema si bohou andre. Da'ö halöŵöda andre iada'a, töra-töra ya'ita ira enoni Lowalangi, ya'ia da'ö ba wangombakha si duhu, ba wangombakha satulö ba mbanua Niha Keriso, ena'ö banua Niha Keriso, ba töra-töra göi genoni Lowalangi. Si duhu ba satulö si sökhi, da'ö lafalua. Ba we'aso tou ba gulidanö andre. Irege hadia da'ö dania? Ya'ita fefu andre, mangawuli ita khö zokhö ya'ita, si no amaedola ndraono Gizera'eli mangawuli ira möi ira ba Yerusalema. Ba si manö göi ita andre dania. Ira ama ira ina, no tatörö tödö Natal. Bahkan mungkin masih irugi da'e nasa masih oya zamalua nasa kegiatan Natal. Sebagai wujud wa'omuso dödöda, wa'owua-wua dödöda. Enoni göi Lowalangi. So'aya ita Yesu Keriso, ifatenge ba wangöhöli si no banuania ena'ö te'efa'ö göi moroi ba huku horö. Andrö wa möi ia tou ba gulidanö, tobali ia niha. Si mane ya'ita. Ba ihöli ita, ena'ö te'efa'ö ita moroi ba huku horö andre. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ba daroma li Lowalangi andre. Hadia nifahaönia tödöda? Böi mangiwa dödöda. Yehowa, no ya'ia zomböi ulidanö andre. Ba ya'ia zamatörö ölia ulidanö andre. Yehowa andre ba no fondrege zabölö. Ya'ia zi fa'awö ba mbanuania. Tahun 2023, ira ama ira ina. Oya zanguma-nguma'ö wa oya noro dödö, oya gabula dödö ba ginötö andre. Ma'ökhö andre iŵa'ö khöda taroma li Lowalangi. Wa no ituyu, no ifohu ita, no ituyu ndra'ugö tobali enoninia. Ba no ifabu'u wa ya'ia zondrorogö ya'ita. Ibini'ö ita ba lumö dangania. Ibe'e ita ba naha nono wana. Moguna khönia ita andre. Moguna khönia wa'aurida andre ira ama ira ina. Moguna khönia mbawada andre. Si no amaedola zi öli satarö. Ba wanguma'ö satulö, ba wanguma'ö si duhu. Moguna khönia wa'aurida andre si no ono wana, so gohitö dödö Lowalangi, so tujuan Lowalangi, hadia ia nifaluania ba wa'aurida andre. No ifabu'u wa lö iröi ita. Andrö wa böi mangiwa dödöda. Böi mangiwa dödöda ira ama ira ina. No itolo ita Lowalangi ba zi no tatalu'i. No itolo ita Lowalangi ba ndröfi 2022. Ifuli ifabu'u zui Lowalangi. Ya'ia da'ö wa lö iröi ita. Hana, börö me enoninia ndra'ugö. Enoninia ndra'ugö, no ituyu ndra'ugö, no ituyu ndra'ugö enoninia. Lö iröi ndra'ugö Lowalangi. Ya mutolo ita So'aya Yesu Keriso ba daroma li andre. Mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Tua Yesu. No botokhi ba dödöma wa enoniu ndra'aga. Ba no öfabu'u wa lö öröi genonimö ba wanga'i halöŵö. Saohagölö aro'ö ndra'aga ba wamati. Yaduhu. Ira ama ira ina, salam holistik, ya mutolo ita Lowalangi. Yaduhu.